Yo. Apalah? Sampai balum doh. Lali. Nah, kini batua lah panonton. Yo. Kok nan biaso tantu kato bajawek capek. Yo. Undiang bapulang lakeh. Baru po jokok dek ambo kok anang-anang silibu aka lah pikia pandoto ati padang manjadi kato-kato. Yo. Tantu tagak tigo kali patigo, tagak duo kali paduo, tagak sorang mambulek-i. Yo. Dek karano taimbau sagalo silang nan pangka, tamasuak urang sumando jo anak nan babako. Yo. Umumnyo sagalo kito nan duduak. Yo. Dek ambo tantang itu, kok rundiang ndak takauik, indak abih taganggam, ndak lo kanai. Yo. Pai nan ndak baiyo, pulang nan ndak bamolah. Yo. Ditariak katonyo pakai delo bana jo rundiang janji baganam ka pulang mudo. Alah. Alah. Baru kato tadi. Yo. Kalau nak salah pandai. Yo. Kalau nak biaso gayuang macam capek. Yo. Kato bajawek lakeh. Bana. Undiang pulangan. Yo. Baru pun ajo tantang tu kok anang-anang silibu aka pikia pandoto ati. Yo. Padang manjadi kato-kato. Iyo. Tagak tigo dek patigo, tagak duo dek paduo, tagak sorang mambulek. Iyo. Baru pun kini ko dek karano banyak bunyi tamu imbau ambo. Iyo. Itu kami mangaco nak putuih. Iyo. Pai ndak baiyo pulang nak molah. Iyo. Bacari dulu bulek ka surat picak nak sayang. Bana. Janji selalu nak minta kan itu. Iyo. Itu jo, ah. Iyo. Baru pun ambo tantang tu. Kalau manuik pasan biaso. Iyo. Masan Facebook. Sabana kato nan masuak. Iyo. Lalu tu jalan. Iyo. Itu kuat tagak ambil sinyal kanak. Iyo. Kalau nak makan, iyo basamo lah makan tu, iyo. Iyo. Insya Allah, jo baduaan. Ambo kawan. Jadi. Tapi sungguah pun baitu, sagalo urang sumando, tamasuak anak nan babako. Karano bisuak lah kadangan, surak lah kalampau, lah kadatang rundiang mamak dek kapalo mudo. Buah rundiang nan didatangnyo, karano disarunyo lah datang, diimbaunyo lah tibo. Apo saruan silang nan bapangka. Kok kato lah bajawek, undiang lah baimak, ka mulang kato jo ka manapek janji, basarahan ka urang sumando, tamasuak anak nan babako. Lalu itu nyo. Anak babako bayuang. Sani samo kasih jawab. Anak babako lah samo ado. Oh, Kapalo Mudo. Iyo. Tadi kato bajanji, kini kato manapek, manapek rundiang Kapalo Mudo tadi. Iyo. Nan ambo pajanji mancigolek nan sagolek picak nan salayang. Iyo. Bulek rundiang tantang tu, bulek lah dapek digolong, tipih lah buliah dilayangan. Iyo. Tantang kato ka manjawab, kaduo rundiang mamulangan. Iyo. Tadi ambo bajanji, kini ambo manapek rundiang takah Kapalo Mudo baliak. Alah. Kini kato manapek. Iyo. Manapek rundiang ambo tadi. Iyo. Baru pun ajo kini ko. Tadi rundiang ko, dia mancigolek nan sagolek picak nan salayang. Iyo. Baru pun kini lah ciek rundiang tadi. Iyo. Apo kini ko iyo ka manyambuik kato ka mulaan? Iyo. Tadi ajo bajanji kini ajo manapek kan biaso. Iyo. Ah, kini baitu jo. Iyo. Baru pun kami tantang tu. Iyo. Dan taruih kito nak cari nak tanyo baliak, buat nak baliak dulu jo. Iyo. Kok di baliak kato bisa jo. Iyo. Di baliak nama tukang. Iyo. Kalau nak bagi nak payah nak tukang nak tabang. Iyo. Nak bajanji manapek. Iyo. Kalau nak kito sampai jo, insya Allah baduaan. Alah, kalau dah. Lah. Mandanga rundiang Kapalo Mudo, sanang di dalam ati, sajuak di dalam pamikiran. Iyo. Kok anyuik lah basonsong, tagamang lah bajawek, ilang lah bacari, Iyo. luluih lah basalam pulo. Iyo. Baru po jokok di ambo, kok diubah kato nan kini, pajangko kato nan tadi, sunaik kato dulang, dulang kato ka bangka. Iyo. Ah, bana lah kato ka bangka tadi kan Kapalo Mudo maimbau ambo. Bana. Tapi sungguah pun ambo ndak maimbau, sipek sagalo silang nan bapangka, di ateh karajo nan bapokok. Iyo. Tamasuak urang sumando jo anak nan babako. Iyo. Baa kini ko buah nan diimbau dek karano silang sapangka. Apo ko nan disaruan kapado anak mudo di dalam korong sarato jo nyiak mamak urang tuo nan cadiak pandai. Iyo. Kok ado tujuan maksud kaba lah ka baitu. Nah. Ayo. Ah, kini baitulah, Kapalo Mudo. Iyo. Mangko kami saru jo nyiak jo mamak urang tuo nan cadiak pandai sarato jo anak mudo nan duduak sampalam tagak sababatang. Iyo. Ako kilek baliuang lah ka kaki, maupun mudo kilek cameh lah ka muko. Tando ado tujuan nyo mukasuik. Iyo, kalau ado tujuan mukasuik, yo. Salah baluangan. Ah, baluangan. Iyo. Baranti tu saketek tu. Baiyolah kami jo urang sumando. Jadi. Ah, baca urang sumando. Oh, Kapalo Mudo. Iyo. Tapi sungguah pun balo sipek sagalo nyiak mamak urang tuo nan cadiak pandai, tamasuak anak mudo nan duduak sampalam tagak sababatang. Iyo. Umumnyo sagalo kito nan hadir nan di tanah lapiak nan suko atok. Iyo. Kok tatapek kato tatumpah undiang memang mangkek Kapalo Mudo. Iyo. Tapi sungguah pun di ambo tabik buah parundiang ateh namo kami badiak kakak bamamak jo kamanakan. Iyo. Pailah sabulek, pulanglah sabondong. Iyo. Buah nan baimbau dek karano ari lah balaruik, batambah laruik nak manyampean niaik jo mukasuik. Iyo. Rancana nak manampuah jalan nan luruih, nak manyabuik kato nan bana. Iyo. Nak bukak rundiang ciek jo duo di adopan kito nan basamo di tanah lapiak nan suko atok. Iyo. Pintak a buliah, kandak a balaku manuruik uko jo jangko. Sakian dulu, Mudo. Lah. tu, Jo. Jadi. Baru kini sajo tadi. Kalau ateh bana ari rayie. Iyo. Kato, kato macam urang ke. Iyo. Yang main bapulangan. Iyo. Kato rumah. Iyo. Baru po kini ko kalau tasabuik dek Jo kini, atau namo sagalo niniak jo mamak. Iyo. Atau tuo cadiak pandai. Iyo. Anak mudo dalam paguang. Iyo. Anak sapalah tak Iyo. Baru po tantang tu Jo dak kana banyak pun itu baco dek Jo, eh. Iyo. Tantang tu dek ko pernah, pernah. Iyo. Macam nak betul. Iyo. Tantang tu cari dulu budak masuk, cak sayang. Anu, bocah saya kiro. Ah, itu dah biaso tu, mudo dak kana duduak lah kosok, tagak lah kosok. Tengoklah kini ka sanan, yang bonsok di bidang. Bakawak, kawan. Jadi, balabang dia. Hah? Nah. Salah pakai. Semua karajo ini. Ajo. Iyo, Bung Jo. Walaupun tantang kasiapan yang ajo tadi. Iyo. Sabuiklah bahwa batu lamo dewa sudah. Iyo. Tempo dewa tadi pun yang ajo muka perjanjian. Iyo. Buah nan dipajanjian tu dulu, bulek kasolek macam mana. Iyo. Antaro anak mudo. Iyo. Tantang tu ko bulek lah dapek dari puncak lah dapek dari dalam. Iyo. Aceh yang udah makan. Iyo. Apo kini tantang gayuang kami ambo, kato pamulaan. Iyo. Dan tadi ambo janji digundiang ajo. Nah, kini lamo-lamo dapek ajo. Dek ambo ndak mancari tanjuang mabalik pun mudo. Iyo. Asa taratak di kamunia, asa tarabik di katumbuah, memang tarabik di balapang. Alah. Walaupun kato itu tadi, tapi itu banyak. Iyo. Di mata dia. Iyo. Walaupun kato itu tadi, asa nang dek asa juga. Yo, kami datangi lah, lah. Iyo. Baru kini, juga kato itu tadi. Iyo. Iyo. Adalah kata kawan-kawan tadi aja memang. Iyo. Tapi semua pengorbanan selalu. Waktu tua jatuh pandai. Iyo. Jatuh pegawai. Atau kapal muda jatuh. Iyo. Umurnya selalu kita nunduk. Iyo. Batak kemudian makan bo. Iyo. Tapi semua tapi gundiang ajo. Iyo. Asal pakai lah, tadi mau silang apa-apa, kata apa. Iyo. Buah ni pun mungkin ini. Bapak tanya, kita serahnya lah. Iyo. Oh, mangko Pulau Mudo jo baimbau. Jadi. Tapi sungguah Pulau Mudo sipek sagalo nan tasabuik tadi. Iyo. Ndak kito etong namo lai, ndak taimbau gala. Iyo. Umumnyo sagalo kito nan hadir, ndak tanah lapiak nan suko antok. Iyo. Ndak kano pintak rundiangan, pintak lai diagiah, kandak alah balakuan. Iyo. Baru po kini kok barundiang tantang dedek niniak mamak, kok ateh lai layie. Iyo. Tantu bataratik bamajilih, Iyo. bapingin balakorenah. Iyo. Dirunjalan untuak dek duo, ditakuan kapalo satu. Iyo. Disusun jadi 10 jangkek, tangan taliwa, sambah manyambah di namuan. Iyo. Tapi tantang taratik majilih lelo jo korenah, Iyo. mamintak kapado kami niniak mamak sarato jo kapalo mudo, biapun nak mudo dalam korong. Iyo. Tantangan kapado pihak sambah yang bagadah di anjuang tinggi. Iyo. Tantang siriah nan tatiang carito pulo. Iyo. Cuma kini bana kami tujuah makasuik jo basampaian ka niniak mamak, pintak buliah kandak balaku sado itu dulu. Alah. Alah. Ah, kini itu jo. Jadi. Baru pokoknyo kato jajan. Iyo. Main bola macam ambo. Iyo. Tapi sungguah pun ambo dalam itu tersatu dengan mamak. Iyo. Iyo. Satu aja nak. Iyo. Baru pun kini, kalau manuik bana lai, ye. Iyo. Satu baru kato jajan tadi, ye. Iyo. Kalau dia tak bersambut, kato lekas jawab. Iyo. Untuk tak pulang. Iyo. Tapi kalau banyak bunyi kata tu, jo. Iyo. Ayo, ayo pulang malah. Manunggu je saya kira. Kalau kamu jangan. Kawan. Iyo. Nah. Iyo. Itu dia mau contoh cepek lai. Ah, jo. Jadi. Walaupun tentang poin yang ada tadi, eh. Iyo. Siapa di bawah batu yang sudah. Iyo. Tempo dewa tadi pun ada yang pun sudah sayang. Iyo. Walaupun tentang tu terdapat pula ada yang pun ada yang lain. Iyo. Walaupun yang kamu nyambut kata kamu lah, dia mula tapi dia dah. 10 kali bayar 11 jenis. Keluaran. Iyo. Ah, kata dia tadi, kata dia tadi, waktu tu, nah, senang dia. Iyo. Baru pun kato nan kini, kato nan kini. Iyo. Sudah kato ulang, ulang kato bangsa. Iyo. Alah kato bangsa tadi aja memang. Iyo. Tapi semua pun. Iyo. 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 Muna sagalo kato itu. Iyo. Buah nan diimbau kini ko, kalau teh bana lagi, eh. Iyo. Dek karano lah baru jalan dapat mamak diri. Iyo. Kalau teh bana lagi, satu tahun jauh tu, tu. Iyo. Baru pun sabuliah pintak dek kandak. Iyo. Dek karano babu tantang kabujuahan tantang kain pakai ini, ya. Iyo. Tantang sambanyo tangan. Iyo. Dia dan dulu baliak. Iyo. Dia ke tukar kawan. Iyo. Ada laki samo pakaian. Iyo. Iyo, tengah samo kawan. Iyo. Apa tata sih, ya? Iyo. Di masalah sepanjang adat. Iyo. Apa kini tujuan makasud kita bukan pakai itu? Iyo. Janji tak, Jo? Jadi. Bah, yo. Baduo jo, kandak jo. Alah. Alah. Nanti pulo mudo jo, ambo maimbau. Jadi. Tapi sabuah pulo mudo, sipek sagalo kito nan tadi. Yo. Muno sagalo nan tasabuik di rundiang ambo tadi. Yo. Ndak kito ida manamu, ndak diimbau galak. Yo. Buah nan diimbau. Pantan tak. Anu silang. Yo. Deh, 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 tolong aku cek dia. Sedap, sedotan. Yo. Kalau urang Kutai, urang Kutai, ada urang Kutai. Yo. Dek karano kami di siko ka mambuek marambutai. Yo. Mangko kami saruik lah mamacu jiniak simpang jo balahan, nan dalam kumbuang jo kadatan, tamasuak urang samato, kapalo mudo, jo anak, jo anak mudo, eh. Yo. Ndak mampan sayok nan senteng, ndak ngantuang bawan alamat, ndak mintak ari nan sahari, malam nan samalam. Iyo. Ko siang lo duduak abang ka ulu, siang lo renah Tanjuang Karang. Iyo. Lain lo buek nan dahulu, lain lo renah nan sakarang. Iyo. Tantangan marapulai nan kito buek ko, teteh namo nikah kawin ado dahulu, jak mulo dari kami. Iyo. Cuma kini dek karano lah baliah tungku ka ilaman, nasi putiah lah bakuniang, lah balain pado nan taralah, iyo, baubah pado nan biaso. Iyo. Tantu disaru sagalo ipa jo bisan, andan jo pasamandan, kuduang jo karetan. Iyo. Jadi, sagalo urang nan disaru tu, kok nyo datang kamari pamiliak alek kito ko, kok patuik kito sonsong, disonsong. Iyo. Kok patuik diduduakan ka meja tamu, diduduakan. Kok auih diatakkan aia, kok lapa ditatiangkan nasi. Iyo. Ateh namo pintak kami ka niniak mamak, sarato jo urang tuo nan cadiak pandai, sarato jo anak mudo, sarato jo kapuluah urang sakali. Iyo. Pintak kami diagiah, kandak kami balaku sado itu. Alah. Alah. Nah, ini tu, Jo. Jadi. Baru kau dah buat tentang tadi, eh. Kalau saya benar lagi, eh. Iyo. Itu kata tadi, gayuang sampai. Iyo. Kato banyak orang. Iyo. Pun dia mau pulang. Iyo. Baru pun kini kau dah kena terbaca dah, Jo, eh. Iyo. Kita selalu nenek dan mamak. Iyo. Aku pun jadi pandai. Iyo. Anak muda satu kau pun. Iyo. Baru pun tentang tu kok banyak bunyi, eh. Iyo. Satu mangawak kami macam tu. Iyo. Baik nak iyo pulang nak molah. Manunggu tu sekiro, macam gula langsung nak sayang. Balapang ni. Bakawan. Jadi. Tolong, yang kosong tu ada mereka. Tolong. Belakang lah. Iko. Ajo. Jadi, baru ko tantang pihak Bunian Rajo tadi, eh. Cabut ke bawah baki urang yang sudah. Iyo. Tempo dewa tadi Bunian Rajo bapak ini. Iyo. Iyo. Baru ko tantang itu pun sudah. Iyo. Baru ko kini kayo pada lagi kota bangunan. Iyo. Tadi yang mau jadi, kini lah mau tapi dah. Alah, mudah. Lah. Baru ko dek kapalo udo pihak parundiang kito tadi ko dek gadiang kok setiap. Lah talalai wakatu dek abang lah liek sawah dek kawaso tingga sali dek kamai. Yo. Ulah lah baindang batampi tariah lah dipiliah taceciak taserak lah bapilih taisia lah bakampuang. Yo. Kok ka ilia lah sarangguik dayuang, ka mudiak lah satekan galah, tantah galah kanapa, tatumbuak aia ka tapiak, tapasah ikan kampangan, tajingkam ikan kamaliak, ndak dapek mangadapai. Baladang kayu batakiak lah batabang, janji buatan batapek. Iyo. Disabuik bawa bakia bamulai basudah. Iyo. Tempo dewa tadi kapalo mudo nan bajanji. Iyo. Kini palo mudo lo mandapek rundiang ambo dek ka bitu. Ka mana? Ah, baru po jo kok dek ambo, yo cameh ambo tantang nan kanyuik, tagamang tantang nan kayatuah, sitia dek ambo manjalan untuang manjodan nan angan-angan ka ambo sansai. Iyo. Tantang ma nan cameh nan kanyuik, tantang ma gamang nan ka jatuah, kok kato indak ka bajawab, kok dunio indak ka babaleh, kok sayang indak ka baganti. Iyo. Baa dek kapalo mudo, kok kato lai bajawab capek rundiang, beko pulang lakeh, kok dunia lai babaleh, sayang lai baganti. Iyo. Dek ambo pucuak dicinto ulan datang, sumua dikaji tibo galuah. Pendek na ka dicari gotan dapek, batambah tagok nan ka lai palo mudo. Tadi palo mudo bajanji, kini palo mudo mandapek 10 kali baiak 11 nyo nian. Alah. Alah. Baru ko nan kato jo tadi, tacameh duo jo tatakan, tagamang tatakan. Iyo. Awal nan cameh mamatai badan dia itu. Iyo. Kalau malu itu nan lagi. Iyo. Suatu lagi nak sabuik. Iyo. Kato nak jawab. Iyo. Gundiang dak bakenal. Iyo. Baru pun dak buat tantu dah yang orang sampai kato je. Iyo. Gundiang. Baru pun dak jo tantang tu, pucuak cinto nan datang. Iyo. Semua dikali itu. Iyo. Dek karano ambo tadi bajanji, kini ambo dapek. Iyo. Akan dicari ka tan dapek, batambah tagak apo lai. Iyo. 10 bana kali sajo. Kan baitu? Iyo. Ah, kini baitu jo. Iyo, Dik. Baru pun dengan kato jo tadi, apo baliak tangi Allah bantuan. Iyo. Cuma dak ambo tadi, mana ambo saat Tuhan nan kata. Iyo. Aman-aman nan saat Tuhan nan kata. Ojo mamulang parundiangan ajo. Iyo. Kalau teh bana di lagi jo. Iyo. Satu tai tak tai tong tabilang tabili ni. Iyo. Daging pan bako ni, daging pun masuk. Iyo. Wadi daging pakai daging, kato daging pakai besar. Iyo. Aman lah tadi nak sedekah. Iyo. Ibarat orang bilang jo. Iyo. Wado bilang ajo dari 1 sampai 10. Iyo. Daging yang bocek je duo ko jo. Itu nan tak ilah mau cari jodoh ya. Alah, Kapalo Mudo. Alah. Barupo dek Kapalo Mudo, cameh nan kami, tagamang nan takajuik, jo rundiang nan ambo tadi. Iyo. Tantang rundiang ambo nan babantang ka Kapalo Mudo, luruih janjang nan basawah, rancak lapia batang padi, balipik cando jo siriah, basusun cando jo piriang, iyo, bakarang bagainyo bungo, baimpang bagainyo kunik. Iyo. Dek Kapalo Mudo itu ko ndak tasiang tasisi, ndak tabuang salawo jo kalakai. Iyo. Adi diambiak pakai dagih, kato diagiah pakai dimisa, dimisa mangkek arang paladang. Iyo. Arati arang paladang, ciek tuga tantak, ciek cicia, duo tuga tantak, duo cicia, ampek limo tuga tantak, ampek limo tu cicia. Iyo. Baa dek Kapalo Mudo kok nan limo ndak cicia ampek, ampek ndak cicia tigo, tigo ndak cicia duo, duo ndak lo cicia. Iyo. Sapantun paneh di baluka, nan tinggi kapanasan, nan randah kalabaan. Iyo. Ibaraik tabang sontong, raso kaluak langkon jo, rundiang jo tatupulang itu nan pintak gila jamaah ujan dayo bodoh, kan baitu. Bana, yo. Akhirnyo baitu lah Kapalo Mudo antaro kito di Sagina Tanjuang babalik duo baliku. Iyo. Di ateh singok nan tarisia, di bawah laman nan salun. Iyo. Pendek nan silek kato ka bajawek, rundiang bakunang, ciek duo, tigo duo, duo jadinyo Kapalo Mudo. Alah. Alah. Baru ko mano kato jo tadi, eh. Di antaro kito. Iyo. Nak dicari bana dah Tanjuang nak balik duo baliku. Iyo. Singok sisi laman nan salun. Iyo. Baru ko pendek bana kini ko salai kayu ko basambuik. Kato lo pulang. Iyo. Ciek jo duo, tigo jo duo. Insya Allah baluang ka baitu. Iyo. Baru ko mano kato jo tadi. Baliak tangi lah pucuak. Garuang lah bantuan. Iyo. Sanang di ati lah satu ni. Iyo. Baru pun kini dek ambo, diubah kato dulu, manyabuik kato tadi. Iyo. Ingat kato diulang-ulang kato ka bangka. Iyo. Ado ulang kato ka bangka tadi ajo ambo mangkek ambo. Iyo. Tapi sungguah pun ambo surang nan taimbau. Iyo. Sipek sagalo niniak jo mamak. Iyo. Urang tuo cadiak pandai. Iyo. Kapalo tigo sarato jo anak. Iyo. Bamulo sagalo kito nan duduak. Iyo. Kita niat lapiak sakotok. Iyo. Buah nan diimbuan. Tantang kalam manyigil, pamanyigil, tantang Iyo. Tantang sabah, sigil, bakabalah ni. Bana. Bana lah ni mukasuik kini ko. Dek karano saketek-ketek alek pakai janang. Iyo. Hiduik panang kondo. Iyo. Madaro panang kondo. Iyo. Baru pun kini ko kacauan di langik tak kapan. Kacauan di langik tak kapan. Iyo. Kalau kita nak hujan. Iyo. Bakal dia bilik, dia bilik orang kaki. Iyo. Dek karano siko baliak baiak. Iyo. Kok tungku ka rasak ka laman. Iyo. Karano si putiah lah kuniang. Iyo. Dek karano siko baliak baiak mambuek kuniang. Iyo. Walaupun kini ko, walang di rimbo badaunan. Iyo. Inggo sisa tabas. Iyo. Manusia di kampuang bakanalan. Iyo. Manaruih pajusan. Iyo. Walaupun silang pangka, karano mambuek pulai. Iyo. Satu ka manaruih pajusan. Iyo. Nan pasamandan kuduan karetan. Iyo. Di dia jo mudek lauk jo daya. Iyo. Baru pun kini ko, ikolah nan diampan sayok di rantau bawah. Iyo. Di anak mudo dalam gorong. Iyo. Kok datang. Iyo. Undang kami surang jo baduo. Iyo. Kok jauah mintak sosong. Iyo. Ampia mintak salaman. Iyo. Kok bawah diagiah aia. Iyo. Kok litak diagiah nasi. Iyo. Tantang tu kok ado iyo bisi bakurang. Kadang buliah mintak pado buku itu. Iyo. Apo nai? Apo lah salahnyo kok urang? Kok jauah sosong nai, kok litak diagiah nasi. Apo bawa bagai mah? Bagai sabuku itu ah. Iyo. Lah. Ah, itu jo. Jadi, baru pun tantang kandak ajo tu, mungkin bukan sabagian. Iyo. Pintak ka sabagian. Iyo. Cuma ado mau tantang tu, macam yang tantang kanyu, kalau tantang kayak. Iyo. Awan macam yang memang tadi ada dia boy. Iyo. Karena di situ kabar lagi, kita pun bisa lagi. Iyo. Laki-laki tu produksi. Iyo. Baru pun kini kau di balik kato bisa jo. Iyo. Kami salah kau perlu dua. Iyo. Satu ibarat yang makan banyak jo. Iyo. Kau nak cedon kendang atau nak berdua. Iyo. Baru kini kami. Iyo. Kok ado nan dak patuik tarancah-tarancah. Iyo. Nan dak patuik tarendok-tarendok. Iyo. Ah, itu nan dimintak ilah macam ni baduo, yo. Alah, Kapalo Mudo. Baru po dek Kapalo Mudo cameh nan kanyuk, tagamang nan kato, sitia panjang manjalan, untuang mundo danang, angan-angan kambo sansia, agak-agak raso kayo. Iyo. Ah, bana nan mancameh nan magamang Paul Mudo kini ko dek karano siko lah mambuek alek baiak. Iyo. Mambuek marapulai di namuan. Iyo. Tantulah ka babawo laki-laki jo padusi. Iyo. Maklum je lah anak mudo ko, kadang-kadang ado nan cendang tanduak e. Iyo. Kok ado nan baduo. Iyo. Kok talantuang beko ka turun, tasingguang beko ka naiak, ka baa ko latak kami ka bitu. Bana. Cuma dek kami ateh namo silang bapangka, karajo nan pokok sajak kapatang ka nan ari alah bamasuak basangajo. Kalau indak titiak dari bumi, kalau indak bosek dari langik, samo-samo kito jago tantang itu, Paul Mudo. Pintak kami, buliah kandak kami balaku. Sado itu. Alah. Alah. Baru salamo mandanga tadi, eh. Iyo. Karano siko baliak baiak. Iyo. Cuma kini ko, tantu cam nan Paul Mudo tadi. Iyo. Cuma kalau ndak disangsung sangajo, eh. Iyo. Kalau sangajo, jan tapalan lagi. Iyo. Baa kito ado dari bosek dari bumi. Iyo. Kalau kito cari jalan ka dalam. Iyo, iyo. Tantang tu jo. Kau balik, kabek ka takuan jo. Iyo. Tadu ka jangan. Iyo. Kau kecek agak mana, takuan jo. Alah. Bagi ka nak pulang jo. Alah, iyo. Alah. Ah, kini batua lah Paul Mudo. Iyo. Dek karano pintak lah baliak kandak balaku. Lah bajapik kaki baringan tangan lo, anak mudo mantatah manantiang nasi jo tangan payah aia basuah pamasuah tangan, Iyo. atau ko aia ka diminun. Iyo. Indak lah sagalo kito nan duduak ko nasi kito ambiak, samba kito binjek, makan basamo-samo. Alah. Alah. Dat, dat. Ayo. Basuah tangan. Ah, batua jo. Jadi. Kalau nak rekam. Ayo. Ayo. Ah, alah. Lah, di mana lah? Iyo. Basuah tangan kurang. Jadi. Jalan, jalan. Basuah tangan kurang. Lah.